buat. Yo kan bisa silek kok. Iyo guru, tunjuk nama guru. Jadi orang guru luar ya. Jadi guru. Jurus tadi itu guru. Oh jurus tadi ya buat. Bantu buat banyak jurus ulang untuk buat. Oh kaku bah guru bunyi kok. Itulah buat. Lerang Minang, babunyi bansi babunyi nyogandang. Kita sabui pandeka susang, main sile sarato kalombang. Langkah dibuka tangan di kambang, sipa menyipa jurus ulah gerang. Kaki capek tangan pun kancang, sekali simbe lawan tak kongkang. Palembang Batapa iti, badai tadi kapalo. Kaki si lawan tak pagi, upula tape di bawah busenyo. Rumah gadang indah badindiang, manci si kuah indah kalalu. Taga air yang kaki di baliang, ibu di kapalo, pisampan yang 7 kali liang. Pandeka yo sangat pandai aka, pari pagayo dalam nagari. Musuh indah dicari, ado pantang lari, itu nanti paci dari dulu sampai kini. Alah buat. Kalau nampak orang tadi tu cipololah lah itu Siap, jadi guru. Mangga tadi itu buat. Itu menjadi guru mangga tadi itu. Tapi watanya tadi guru gagu dia menjawab itu gue. Iya orang mode tu doh. Bah guru kok. Lerang Minang, babunyi bansi babunyi nyogandang. Kita sabui pandeka susang, main sile sarato kalombang. Langkah dibuka tangan di kambang, sipa menyipa jurus ulah gerang. Kaki capek tangan pun kancang, sekali simbe lawan tak kongkang. Palembang Batapa iti, badai tadi kapalo. Kaki sipa lawan tak pagi, upula tape di bawah busenyo. Rumah gadang indah badindiang, manci si kuah indah kalalu. Taga air yang kaki di baliang, ibu di kapalo, pisampan yang 7 kali liang. Pandeka yo sangat pandai aka, pari pagayo dalam nagari. Musuh indah dicari, ado pantang lari, itu nanti paci dari dulu sampai kini. Buat. Ulanglah balik jurusan tadi. Cipola balik lah. Jadi guru, tapi tadi lah ubek salah mau nyuruh dua guru sapu ewa baru tuh. Tu mengkor ulang lihat. Cipola ulang lihat luar. Jadi tapi kalau salah awak bantilai. Jadi. Indah mode kau buat. Mode kau. Kalau mode kau lah mau pandai mau. Minta lah saya nyuik kau. Indah guru wajah jawab sampai pandai guru. Ndak bisa roh. Memana wa guru.